Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ida dané sané dahat wangiang titiang, ring rahinané mangkin mawali titiang nglanturang pepelajahan basa Bali, kasarengin antuk murid titiang sané wit saking India, Dipesh Raj. Puniki sampun patemon kaping pitu, nggih, titiang ngajahin dané mabasa Bali. Puniki duaning dané mapitakén indik alus-alus kruna sané wénten ring angga sarira dui, titiang nganggén bantang pupuh mijil, sané sering nganggén titiang nuntun alit-alité sané kantun ring SD, nggih. Ida dané, titiang Nyoman Suwija, dosén Prodi Pendidikan Bahasa Indonesia dan Daerah, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Universitas PGRI Mahadewa Indonesia. Nah, garjita ring manah patut mangayu bagia ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, riantuk dané rauh ka kampus titiangé mlajah basa Bali. Nénten ka kampus tiosan. Inggih, sané mangkin ngiring piarsayang titiang nembangang pupuh mijil apada jagi katerjemahang oleh Dipesh. Nggih. Pupuh mijil. Mara bangun, énggalin masugi, giginé pang kedas, lima batis, kuping lan kukuné. Masih baju ngastiti Hyang Widhi, tumuli mamargi, tumuli mamargi, tur majalan masuk. Mara bangun, énggalin masugi. Apa terjemahannya? Baru bangun, cepatlah maraup. Nggih. Yéning basa alus, wau matangi, gelis-gelis maraup. Nggih. Giginé pang kedas, giginé pang kedas. Supaya giginya bersih. Mangda untuné resik. Ya. Nggih. Supaya giginé pang kedas, pang itu dari kata apang. Apang aslinya, bahasa Baliné mangda, bahasa halusnya nih, bahasa Indonesianya agar, supaya giginya bersih. Nah, alit-alité wau matangi, patut maraup, sapisanan kayeh, masiram, manjus, mandi, ya. Gosok gigi, mangda kedas. Lima batis, kuping lan kukuné. Ya. Tangan, kaki, telinga, dan kukunya. Ya, tangan. Napi bahasa halusnya tangan? Lima. Lima, ampura. Lima batis, lima bahasa halusnya tangan. Tangan. Pateh kadi bahasa Indonesia. Batis, bahasa halusné uning? Durung uning, bahasa halusné batis? Batis, cokor. Cokor. Nggih, batis, bahasa halusné lima batis, kuping. Nggih. Lan kukuné, kuping bahasa halusné? Kuping karna. Karna, dari bahasa Sanskerta. Sanskerta. Ida dané puniki Dipesh kelahiran Brahmana ring India. Mawinan dané madué karna, nggih. Kuping lan kukuné. Kuku bahasa halusné? Belum tahu ya? Naka. Ya, karena kita belum sampai di situ kan, baru belajar bahasa halus di muka, di kepala, ya. Nah, kuping lan kukuné meseh baju. Berganti baju. Lah, meseh baju ngastiti Hyang Widhi. Memuja Tuhan. Ya, yéning sampun meseh baju, alit-alité sampun wusan masiram, magentos busana, nyaluk busana pakaian, raris, yéning jagi ka sekolah, puniki pendidikan karakter. Mangda ngastiti Hyang Widhi, apa tadi? Memuja? Memuja Tuhan. Selalu berdoa. Nggih. Nggih. Tumuli mamargi tur majalan masuk. Tumuli mamargi. Lalu berjalan. Ya. Majalan, berangkat. Dan berangkat ke sekolah. Nah, masuk itu untuk pengganti kata kalau orang Bali menyebut, "Nak kija to nak masuk," gitu. Padahal masuk nika artinya macelep. Bahasa Bali macelep ya. Masuk di sini artinya berangkat ke sekolah. Sekolah. Iya. Nah, Ida dané, yéning maosang indik pah-pahan angga sarira ring angga duéné, akéh sané patut kapelajahin. Saking driki manten ngamenekan wénten sawatara 20 kruna sané patut kapelajahin. Nah, umpami, yéning cunguh, napi basa halusné? Hidung. Hidung bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia, bahasa Bali. Bahasa Bali, hidung menjadi irung. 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 Ya, kalau mata? Mata menjadi penyinggakan. Ya, kalau untuk diri sendiri peningalan, bahasa halusnya penyingakan. Nah, wénten pengalaman ring kulawarga, mabasa halus dengan ibu mertua barangkali? Iya. Contoh, jika saya mau berbicara sama ibu mertua, ya. Sudah makan, jadi ibu sampun ngajak. Ngajeng. Ngajeng. Ya. Nah, sapunapi ibuné, mertua sapunapi? Iya. Berterima, nerima, bahasa halus. Bahasa halus, ya. Iya. Iya. Dia bilang, ah, gimana jelas? Ya. Diizinkan atau tidak berbahasa halus, misalnya menyebut ibu mertua marayunan, bisa tidak? Untuk biasanya saya dengar bahasa beda. Beda. Di keluarga. Di keluarga. Iya. Atau katanya, daripada sampun, mereka bilang suba. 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 Ya, karena mertuanya Dipes menganggap Dipes sudah menjadi bagian keluarganya. Jadi kebiasaan rika ring kulawarga nganggén basa andap. Nah, artinya yén upaminé Dipes ngajak matuané marayunan pasti ten nyak. Itu nganggon, pasti dianggap terlalu hormat, terlalu menghalus, menghormat. Karena itu makanan menjadi madaar. Madaar, ngajeng, paling tidak pilih kata ngajeng. Ngajeng. Satu ya. Nah, duaning Dipes keturunan Brahmana, sampun nganten kajuang anak Bali, anak jaba, Dipes niki nyerod, kinten. Nyerod dados anak jaba, dadosné ngraos ring kulawarga, pilih becik nganggén kruna basa madya. Matiang nggih ampun. Bu ampun ngajeng, tiang jagi ngajeng kidik. Tiang kal ngajeng, Bu sampun ngajeng. Tidak apa-apa pakai kata ngajeng di sana. Nah, jangan becik dampakné. Umpami madué nak alit, punya anak. Nah, becik nyak mabasa Bali halus, halus madya manten kanggé becik. Karena di satu sisi, duaning nggih, Dipes ngormatin mertua. Nggih. Pinaka rerama orang tua. Terus orang tua ngormatin Dipes, duaning keturunan Brahmana ring India. Jadi saling menghormati, malah bagus dampaknya, Mas. Nggih. Nggih. Wénten malih pitakén? Nggih. Wénten pitakén? Oh. Ampun. Sampun. Inggih, Ida dané, kadi asapunika patemuan titiang rahina mangkin sareng Dipes saking India, mugi-mugi mapikenoh ring iraga sareng sami. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.